Мыггаг дӕр лӕгтӕй у ӕмӕ хъӕу дӕр. Ацы хъуыдыйыл хӕст уыдысты нӕ дард фыдӕлтӕ. Дигорайы фӕрджын хъӕубӕстӕ нӕ рох кӕнынц сӕ куырыхон лӕгты. Уыдонимӕ стыр ӕрдзон курдиаты хицау, дзыллӕйы уарзон зарӕггӕнӕг, композитор, нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Гульчети Майраны фырт Епо. Сау денджызы уылӕнтӕ сӕ къӕдзтӕ ныхъуырзынц. Ой, уый дӕлдон ӕмӕ уӕйыг ӕрвыста. Ой, знаджы науты йӕ ӕфсад. Цымӕ-иу цӕмӕн афтӕ тынг бафтыдтой дисы адӕймаджы Епойӕн йӕ зӕлланг бӕрзонд хъӕлӕс ӕмӕ йӕ ном? Нӕхи Епо, афтӕ йӕ хонынц абон дӕр Дигорайы цӕрджытӕ. Епо кӕдӕй нӕ бали, уӕдӕй ардӕмӕ арӕх мӕ зӕрди ӕфтуй хъӕбӕр. Радиой епо заруй, зӕгъгӕ, уӕд еугурӕй дӕр уомӕ дӕ гъос не рдардтай, зӕгъгӕ, уомӕн уон нӕййе. Епо низзардта, уӕд ӕнӕ гъосун имӕ нӕййе уомӕ. Уой туххӕй ма дӕ гъӕлӕсеуаг кай, азар кай, ӕдзурд кай, уӕдта мӕнӕ мелоди айдагъ хейндӕттӕ зӕгъгӕ, уотӕ нӕ кодта, фал ма ай алли дзурд кай е дӕр дзи бӕрӕг адтӕй. Ма хеуой фӕрци тухгин кодта зардиуаг. Райгурдӕй мӕмӕ уод кӕсуй ӕма кӕугӕ нӕ кодта, фал заргӕ кодта. Хеуой бӕрцӕбӕл ӕ дзурдигъӕдӕ дӕр, ӕ зард дӕр, ӕ алли гъуддаг дӕр. Мӕ фидӕй зӕгъгӕ, уой туххӕй неци зӕгъун, фал хонхӕй будурмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕхӕн киндзӕхсӕвӕр на адтӕй ма мӕ фиди мин кӕми нӕ байагурдтайуонцӕ, ӕрбанӕмӕ дзориуонцӕ ма е полохемӕй, хо, ци ӕй? Мӕнӕ киндзӕхсӕвӕрмӕ цӕун гъӕуй, ма хонхмӕ дӕр ма фӕлласиуонцӕ. Уордигӕй ба ин ӕ фӕсте ӕртӕ къери, куд фӕууотӕ, гъдауи хӕццӕ нӕмӕ ӕрцӕуидӕ фӕстӕмӕ. Уыди сыгъдӕг уды хицау, ӕцӕг ирон, дыгурон лӕг кӕмӕй хуызӕн зӕгъӕм, уымӕй зылын рӕхуыст ныхас никуы ничи ӕххуыста. Йӕ зарджытӕй афтӕ бахъардтой адӕмы зӕрдӕмӕ. Районты зарджыты къордтӕ нӕ уыди дӕлӕ Цыколайы дӕр сӕхимӕ, хъӕуты, Сунжӕйы, ну, бирӕ рӕтты, Беслӕны, ӕмӕ-иу сӕ зардысты, заргӕ фӕстӕ. Ердӕтӕ фӕзарынц хаттӕй-хатт, сӕмбӕл исты хъуыддаг, дозӕрӕн, ӕмӕ йӕ пой зарӕг, зарджытӕ исты азарӕн. Ма бон Уӕлладжыры комы сын Гульчети Епо райгуырд цыппурсы мӕйы 1930 азы Чырыстонхъӕуы мӕгуыр зӕхкусӕджы хӕдзары. Йӕ фыд Майрӕн раджы амард. Фӕлӕ Епо кӕд фыдырӕвдыдӕй цух уыд, кӕд хӕдзары уӕззау куыстытӕ йӕ уӕхсчытыл ӕрынцадысты, уӕддӕр нӕ фӕтасыд. Ӕххуыс кодта йӕ ныййарӕг мад ӕмӕ бинонты кӕстӕртӕн. Кӕд мӕгуыр цӕрдтытӕ кодта Епо, уӕддӕр архайдта ууыл, цӕмӕй йӕ хъӕубӕстимӕ цӕрынӕн бӕзза ӕмӕ афтӕмӕй йӕ къухты фӕллойӕ арӕзта йӕ цард. Косуни гъудӕй фидӕ нӕбал адтӕй, сувӕллӕнттӕ ба берӕ адтӕнцӕ ма сӕ хӕссун гъудӕй ӕма Епо раги райдӕдта будури куститӕ кӕнун. Ӕма уомӕ гӕсгӕ нӕ евдалдӕй скъолай ахур кӕнунмӕ ма фӕстӕдӕр ӕрбацудӕй. Мӕхе уодта мах уже еу ӕстӕймаг къласи адтӕн, мӕнӕ мӕхе уод ӕрбацудӕй. Мо ӕввасти уотӕ рауадӕй ма фӕллимӕнӕн, ӕма ӕз дӕр еу минкъий цидӕртӕ рафинсинӕ, е дӕр финсгӕ дӕр ракӕнидӕ, удта уӕд зарунмӕ дӕр уже е поза заруй, уӕд аллердигити кай фегъосидӕ, еци рауӕнмӕ уайун райдайидӕ. Ӕнӕмӕнг ЕПО-йыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой республикӕйы культурӕйы министрады кусджытӕ. Ӕрвыстой йӕ Мӕскуымӕ консерваторимӕ, фӕлӕ не сразы ЕПО, йӕ бинонтӕн уыд сӕ дарӕг. Уый фӕстӕ йӕхицӕн дӕр цалдӕр сывӕллоны уыд, йӕ бирӕ цоты хӕссын хъуыд. Йӕ фӕллой иу бон дӕр нӕ ныууагъта ЕПО, уымӕ гӕсгӕ нӕ райста уӕлдӕр музыкалон ахуырад. Консерваторимӕ йын бууат адтӕй, ма уӕдимӕ дӕс къласи нӕма адтӕй. Ма ин уод зӕгъунцӕ, гӕгъӕди дин скӕндзиан ма дӕ бакӕндзиан. Ма фиццаг райарази, хеуӕттӕ уой фӕсте мин сӕ дзурдта ма сӕ ӕз дӕр уомӕн кӕнун. Ӕма уодта уотӕ зӕгъуй, ма мӕ мадӕ ба, ма ме нсувӕртӕ, мӕ хортӕ ба ка сӕ хӕссӕнӕй? Епо ӕрыгон лӕппуйӕ бауарзта зарӕг. Арӕх-иу ӕрымысыд йӕ хӕстӕг къабаз Петяйы, финтимӕ хӕсты ветераны. Петя йе мгӕрттимӕ арӕх ӕмбӕлдысты Гульчеты Майрӕны хӕдзары ӕмӕ-иу ӕмбисӕхсӕвтӕм хӕдзарӕй хъуыст амӕй-ай рӕсугъддӕр, зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр зарджытӕ. Дӕсаздзыд епосӕм хъусынӕй не фсӕст. Петрой ку рлӕдӕрдтӕй ӕ зарунӕрдӕмӕ изӕгодта, уӕдта фиццаг ӕхецӕн зарун кодта, ма ин уотӕ мӕнӕ ами атӕ ракӕнӕ, ма ин кӕми куд гъудӕй, уони тирайамондтӕ кодта. Ма епо мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ, гъеуӕд райдӕдта зарун. Зӕрдӕргъӕвд лӕппу ӕнцонӕй йӕ зӕрдыл бирӕ зарджытӕ бадардта. Чырыстонхъӕуы астӕуккаг скъолайы куы ахуыр кодта, уӕд уым бацыд хихъӕппӕрисадон вокалон къордмӕ. Ӕрыгон фӕсивӕды репертуары уыд бирӕ адӕмон зарджытӕ. Епойӕн йӕ уарзон зарджытӕ уыдысты Къостайы ӕнӕмӕлгӕ Хъуыбады, Фсати, Додой. Фӕстаг зарӕг-иу куы систа йӕ цъӕхснаг хъӕлӕсӕй, уӕд-иу йе мгӕртты ӕмӕ ахуыргӕнджыты дӕргъвӕтин къухӕмдзӕгъд нал ӕнцад. Уый-иу ӕрыгон лӕппуйы зӕрдӕ балхӕдта. Ноджы ма йын иу кады гӕххӕтт куы радтой йӕ курдиаты тыххӕй, уӕд-иу Епойы амондджындӕр ничиуал уыд. Ӕвӕццӕгӕн, Епо уӕд банкъардта комкоммӕ адӕмы уарзондзинад йӕ курдиатмӕ ӕмӕ сфӕнд кодта йӕ зӕрдӕйы хъарм дзыллӕтӕм зарӕджы базыртыл хӕссын. Сценӕмӕ ци бон исхизтӕй, хеуомӕй цалинмӕ цардӕй нӕбал ӕрхизтӕй. Уӕдта Епо зарӕгӕй зӕгъгӕ, уой ӕнӕгъӕн Иристон дӕр зудтонцӕ. Ӕнӕгъӕн Иристон нӕ, фалӕ мӕнӕ Олимпиадӕ ку адтӕй, Всемирный Олимпиадӕ Москвй, уӕд уоми дӕр епо адтӕй. Ардиги мӕнӕ нӕ Иристонӕй епо адтӕй еу заргутӕй еу, ӕма уоми дӕр Всемирный Олимпиадӕ ка адтӕй, уоми заргӕ кодта. Папа йӕ цард баиу кодта мами хӕццӕ 1905 фарастӕймаг анзи. Зехъети Сосланбеги кизгӕ, мӕ мадӕ. Кӕрӕдзей хъӕбӕр берӕ уарзтонцӕ, хъӕбӕр берӕ. Дзоргӕ дӕр имӕ уотӕ кӕнидӕ. Мамуля, мамуля, е бабӕй имӕ уотӕ ракӕнидӕ. Ци кӕнис, па? Е уотӕ, гъазгӕ ходгӕй цардӕнцӕ синхи медӕгӕ зиндзийнадӕ лӕгъуз некӕд некӕмӕн фӕцӕй. Папа кайи хъӕбӕр артистичный лӕг адтӕй, уӕхӕн адтӕй ма мӕн хатӕ бадидӕ, бадидӕ мадӕмӕ ку бакӕсидӕ, уӕд адӕймаг ходӕгӕй ниййахӕссидӕ. Уымӕн ӕма мӕнӕ театри кружоки дӕр ракуста, удта айдагъ ӕдзурдигъӕдӕ кайнӕ, е дӕр адтӕй цидӕр ходӕгги хузӕн. Мӕнӕ, например, ӕз уой ӕз папӕмӕ уотӕ мин фӕззонцӕ, ду дан дӕ фиди хузӕн. Уотӕ зӕгъидӕ ӕхецӕй. Мӕ ном Епо хуннуй. Мадане ба уотӕй единое потребительское общество. Уомӕн ӕма Ӕз нӕ зонун, фал нана уотӕ зӕгъидӕ, брички дан райгурдӕй, райпой рази. Мадани был хеуй туххӕй уотӕ си вардтан. Удта эпо это мӕнӕ юбилей ку адтӕй, удта вот, по-моему, адтӕй Варзиевна. Варзиев си уотӕ загъта, это дан эпоха. Ахуырӕй, хӕдзары куыстытӕй-иу куы февдӕлондӕр, уӕд-иу сусӕг-ӕргомӕй архайдта зарыныл. Арӕх афтӕ дӕр уыд, ӕмӕ-иу радиойы куы фехъуыста, зӕрдыл-иу чи сӕмбӕлд, ахӕм адӕмон зарӕг, уӕд-иу йӕхӕдӕг иунӕгӕй быдырмӕ кӕнӕ ӕндӕр хибар ранмӕ зарынмӕ ацыд ӕмӕ афтӕмӕй ахуыр кодта иу иннӕйы фӕдыл зарджытӕ. Будурмӕ ӕхсӕвидӕ хуасӕ кӕрдунмӕ. Ма бабӕй нӕ рӕзти сӕвидӕ ма бепо кӕми адтӕ, мӕнӕ бабӕй кӕрдӕг фӕззӕгӕ будури ку низзарун, зӕгъгӕ. Хуасӕ кӕрдгӕй, зӕгъгӕ, уӕд мӕ цӕвӕгкай, е дан тӕхун райдай рахуӕдӕг, зӕгъгӕ. Е дессаги лӕг адтӕй, уӕд. Ай, ай ка нӕ байфӕсмардта, ма берӕ уарзтонцӕ кӕстӕртӕ, хестӕртӕ. Ӕхуӕдӕг ферӕхцон адтӕй, кенӕ ба киндзӕхсӕви, кенӕ ба ӕндӕр хуарз хабӕртти уоми ку фембӕлиан, уӕд. Уӕд уӕхӕн рӕстӕг адтӕй, ӕма кӕрӕдземӕ мӕнӕ иуазӕгуати хузӕн кӕрӕдземӕ кӕмӕ ци лӕгигъӕдӕ адтӕй, уой бавдесӕн, зӕгъгӕ, ма алкӕддӕр цудан. Е поза заруй, уӕд аллирдигити кай фегъосидӕ, еци раумӕ уайун райдайидӕ. Аг гъӕлӕси уакай, е ба уотӕ ӕнахур рӕсугъд ӕма листӕг ӕма ку радаргъ кӕнидӕ. Уой ба уотӕ ниддаргъ кӕнидӕ ма уойбӕрцӕ ма уолӕфт дӕр куд адтӕй. Фал еу ӕрдзӕй равардта зарунмӕ ӕма еци зард фӕккодта, кӕдмӕ фӕццардӕй, уӕдмӕти. Еци рӕстӕг зин цӕрӕн адтӕй, хъӕбӕр зин цӕрӕн. Ма ӕхуӕдӕгка электрик адтӕй, ахур уобӕл скодта. Еу ма хабар фегъустон ма хабар уарун бон адтӕй. Ма раздӕр столбатӕбӕл идитӕ радиоти ну, колоколтӕ. Ма аба электрик адтӕй ма ремонт кӕнуй. Ма еци момент ба е зар рацудӕй. Ма ремонт кӕнуй ма е зармӕ игъосуй. Ма еу дууӕ силгоймаги ба рацудӕнцӕ. Ма еци столбай рази лӕудтӕнцӕ ма уотӕ бакодтонцӕ. Эх, уӕртӕ лӕгдӕр дан цӕруй ма дам мах дӕр цӕрӕн, еуей цардӕй дан еу бон бацӕрӕ. Е посӕр игъуста ма ӕрхицдӕй ма син уотӕ зӕгъуй: Ма зӕгъгӕ, сумах зӕгъгӕ, уомӕй фӕндуй ка заруй, уой. Ма зӕгъгӕ, бӕргӕ нӕ фӕндуй, е зӕгъгӕ, ку нӕ лӕгъуз цӕруй. Мадта зӕгъгӕ, е ӕз дӕн ӕз. Ма ибӕл нӕ баууӕндтӕнцӕ хӕппӕлтӕ, е нур косӕн хӕппӕлти, ӕндӕрти. Е ӕцӕгӕй адтӕй. Уой фӕсте хонхи Назарти къуар къуар фӕццудӕй хонхмӕ ӕма уоми син ку рзардта, уӕд еци дууӕ ба ами ахур кодтонцӕ дӕлӕ сельхоз идинӕмӕ адтӕй скъола, ма уоми ахур кодтонцӕ, ма уоми ку фӕйдтонцӕ, уӕд ин фус нивгарстонцӕ. Ма уотӕ зӕгъунцӕ, мах ба дӕбӕл нӕ баууӕндтан, ду ба ӕцӕгӕй епоху дӕ, зӕгъгӕ. 1955 фыццӕгӕм азы Дыгуры районы культурӕйы галуаны фӕзынд зарӕггӕнджыты къорд. Къорды фыццаг архайджытӕй иу сси Гульчеты Епо дӕр. Уыцы аз Республикон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар расидт сӕрмагонд конкурс ӕмӕ уым Гульчеты Епо бацахста фыццаг бынат. Адӕмы зӕрдӕтӕм тынг фӕцыд йӕ аив хъӕлӕс, йӕ репертуар. Хорзӕхгонд ӕрцыд республикӕйы культурӕйы министрады кады гӕххӕттӕй. Гульчети епобӕл дзорун ӕнгъезуй уойбӕрцӕ хуарз хабӕрттӕ, ӕма син кӕрон дӕр нӕййес. Гъӕунги цӕугӕй радио ку заридӕ, уӕд бабӕй ӕримбурдиуонцӕ адӕм. Еци рӕстӕги ба радиогӕсемӕ дӕр нӕ уидӕ. Ма къаназгӕбӕл дивӕриуонцӕ, значит, приемник ма епо заруй ма гьӕйдӕ байгъосӕн бабӕй. Нӕхе синхи. Хори зарианӕ мах ба. Ма епо ку рацӕуидӕ, уӕд ӕгас зали систидӕ. Ма епо, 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 ма айӕ ба зӕрдхӕлар адӕймаг ма бӕрӕнтӕ зарунмӕ бауадзайтӕ, зӕгъгӕ. Куыдфӕстӕмӕ Епойы зарджытӕ арӕхдӕр хъуысын райдыдтой канд Дыгуры районы нӕ, фӕлӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр, фӕстагдӕр та сыхаг республикӕты, Ростовы, Мӕскуыйы, сфӕлдыстадон юбилеон фестивальты, зоналон ӕркастыты. Азӕлыд Епойы хъӕлӕс дард фӕсарӕйнаг бӕстӕты Польшӕ ӕмӕ Чехословакийы дӕр. Нӕ ансамбль кӕй кафтдзӕг 1900 нӕуӕдзӕ ӕвдӕймаг анзи кафт кайхи косун райдӕдта. Уой фӕсте ӕфстӕс государственный адтӕй. Ма хеуоми еугуреми дӕр епо адтӕй. Мӕнӕ ибӕл киунугӕ дӕр скодтан, киунугӕ. Хеци цаутӕбӕл уӕхӕн рауӕн нӕ байзадӕй, ӕма кӕми нӕ адтӕнцӕ. Мӕнӕ хенур хӕми, мӕнӕ епой къуар кай, етӕ еугурӕй дӕр мӕнӕ хӕми нцӕ. Фӕндур цӕгъдуй, доли гъазуй, ма гъуама уони фӕсте ба выступить скодтайдӕ епо. Ма сценӕбӕлти нӕ рацудӕй, фал зрительтӕ кӕми бадтӕнцӕ, зал уобӕлти входной идибӕл хема хе уоми ӕнӕ микрофони низзардта. Ма адӕм ка нцӕ, етӕ сӕхе фӕстӕмӕ разилдтонцӕ. Ма ӕнӕ микрофони заргӕ уотӕ бакодтонцӕ. Адӕн си циавӕр цъӕхснаг голос дани бале фӕндурмӕ дан доли ка нихгӕдта, си дан циавӕр голоси. Уӕлӕ горӕти музейи лӕууй дзубандитӕй куд фегъустон, уотӕ сугъзӕрийнӕ фӕрӕт. Ӕма дан син вот еци фӕрӕт ку лӕвардтонцӕ, вот дан мӕнӕ уомӕ гӕсгӕ за то, что у него такой голос. Ма вот минкъий кизгӕ адтӕн, иксластонцӕ сугъзӕрийнӕ фӕрӕт. Гье вот ӕнӕгъӕнӕ ансамбль ӕрбацудӕй ма бадтӕнцӕ, ма дзубанди кодтонцӕ, ма берӕ-берӕ цидӕртӕ хъӕбӕр игъӕлдзӕг адтӕнцӕ. Уотӕ сӕ нӕбал гъуди кӕнун, фал дзӕбӕх адтӕнцӕ хъӕбӕр. Аивады бӕрзӕндтӕм куыд цыд, йӕ дӕсныйад куыд тыхджындӕр кодта, афтӕмӕй йӕ хъӕлӕс арӕхӕй-арӕхдӕр хъуысын райдыдта нӕ республикӕйы радио ӕмӕ телеуынынадӕй. Дыгуры районы зарӕггӕнджыты къорд уыцы азты уыд зындгонд нӕ республикӕйы. Къорды разамонӕгӕй Епо бакуыста дӕргъвӕтин рӕстӕг. Епо цард хӕстӕг культурӕйы галуанмӕ. Ӕмӕ-иу куыддӕр йӕ хӕдзары куыстытӕ фесты, афтӕ-иу йе мбӕлттимӕ кодтой репетицитӕ, лӕвӕрдтой концерттӕ. Уыцы къорды архайджытӕй абон сӕ фылдӕр не хсӕн нал сты, фӕлӕ сӕ нӕ рох кӕнынц сӕ кӕстӕртӕ. Къала Тотойти, Дабег Гатути, Георги Тогойти, Михал Халлати, Роман Густити ӕмӕ иннӕтӕ. Уыдонӕй сӕ рӕстӕджы алчидӕр бахаста стыр ӕвӕрӕн ирон, дыгурон героикон зарджытӕ царды рауадзынмӕ. Сӕ репертуары уыдысты сӕрмагондӕй адӕмон зарджытӕ. Дигори партизанти зар, Плиты Иссӕйы зарӕг, Лолати Гъулли зар, Антъоны зарӕг, Чепена, Цӕлкости Гуймани зар ӕмӕ бирӕ ӕндӕр зарджытӕ. Гуылчети Епо уыд хӕларзӕрдӕ, адӕмӕн уарзон адӕймаг. Уыдис ма йӕм ахӕм хорз миниуӕг, йӕ цӕст дардта фидӕны ӕрыгон зарӕгамонджытӕм. Йӕ фарсмӕ уыдысты курдиатджын, тыхджын фӕсивӕд. Уыдон ын уарзын кодта адӕмон зарӕг. Йӕхӕдӕг зыдта бирӕ ӕмбисӕндтӕ, таурӕгътӕ. Лӕг ӕм хъусынӕй не фсӕст. Тынг хорз арӕхст бӕхыл бадынмӕ, кафынмӕ. Арӕх-иу дзы фехъусӕн уыд ахӕм ныхас, ома адӕймаджы зӕрдӕмӕ куы нал хъуысой нӕ дард фыдӕлты зарджытӕ, кадджытӕ, ӕгъдӕуттӕ, уӕд зӕгъӕн ис, ахӕм адӕймаг сырдтӕм фӕхӕстӕг. Лӕппутӕй кӕмӕндӕр чындзӕхсӕв уыди, мӕ чындзхӕссӕг азы ссӕдз семӕ ацыдтӕн. Еу ма азары цыдӕр цыдӕртӕ Павловазагы ма зарыдтӕн, мӕ уд ныхъхъӕбыс кодта. Афтӕмӕй цалдӕр хатты сӕмбӕлгӕйӕ, стӕй та уыди иу рӕстӕг ӕмӕ цыдӕр концерт нын уыди, ӕмӕ мӕм фӕдзырдтой, мӕ дам, ма демӕ искӕй ракӕсӕг ӕмӕ рухсауат Бырнацты Ахуырбег, Сыртыгуйраг, мӕнӕ Къиберты Амырхан, уыдонимӕ ацыдыстӕм. Мӕ уыцы кърандасӕй цалдӕр набросок скодтон. Кърандасӕй. Ма уӕд иннӕтӕ афтӕ зӕгъынц, уотӕ ба дин нӕ рауайдзӕй, а партиӕтти не скӕнӕ, зӕгъгӕ. Еу ӕвдӕй цыппӕрӕм аз уыди. Ӕмӕ реал бакуыстон, ме скодтон, ӕмӕ бирӕ равдысты уыди, фӕсарӕнты уыди, ӕмӕ дзырдтон, чи у, ай, Мӕскуыйы, Ростовы, дӕлӕ Сочиты, Грознайы. Ну, ӕмӕ афтӕ нал цыдысты. Цы диссаджы адӕймаг уыди, хуымӕтӕг, мӕнӕ куыд фӕзӕгъӕм, нӕхи хохаг зӕгъӕм, фӕлӕ диссаджы ӕрдзын диссаджы хъӕлӕс радта, уый дын иу, стӕй диссаджы курдиат, бӕрзонд курдиат. Ныр нын ацы азы уалдзӕг адӕммӕ цы кӕрийы уалдзӕг. Хай-хай, бакодта партийы. Арӕх-иу кӕй архайдта алыхуызон концертты, фестивальты ӕмӕ ӕркастыты, уый тыххӕй 1967 азы Епойӕн лӕвӕрд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт кусӕджы кадджын ном. Гуылчети Епо канд зарӕггӕнӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма фыста музыкӕ ӕмӕ ныхӕстӕ зарджытӕн дӕр. Зартӕ ӕхуӕдӕг финста ӕхецӕн. Е устур дессаг адтӕй. Хеуон ести цау ӕрцудӕй, хеуӕд эпохӕй е е фиццагидӕр ниффинсидӕ, ма а музыкӕ ка ӕй, е ба ӕ сӕри игурдӕй. Хе ма куд игурдӕй, хе уомӕ гӕсгӕ дзурдтӕ дӕр имӕ ӕмбурд кодта. Уже еунӕг бонмӕ рафинсидӕ зар, мӕй ӕрмӕст хъор ма кӕнӕ. Дуар бахгӕнидӕ ма зӕгъидӕ, ма кемӕмӕ ӕрбацӕуӕд. Музыкӕ дӕр ниффинсидӕ, нотитӕ дӕр ӕхуӕдӕг финста. Гъеуотӕ, ма удта уже гъуддаг ку рцӕуидӕ кӕронмӕ, удта мамӕ нӕ изаридӕ. Ма уидӕ, уидӕ, что мамӕ нотӕ зӕгъидӕ. Ба нӕ, мӕнӕ ами мӕ зӕрдӕмӕ ечи дзурд нӕ цӕуй, мӕнӕ ибӕл хатӕ бафтауай. Ӕхсӕвӕ сбадидӕ, ӕз сувӕллон адтӕн, гъуди кӕнун, ма цуппар-фондз сахаттемӕ зарбол фӕккосидӕ, гъеудта бӕхимӕдти ма е бӕхбӕл сӕййефтиндзидӕ ма кӕрдӕгмӕ рандӕуидӕ. Ма гье уотӕ берӕ зартӕ ниффинста, Хъибизти Александрбӕл ниффинста, раздӕр ке гъуди кӕнун, Гӕздӕнти авд ӕнсувӕри уонӕбӕл дӕр ниффинста, Къессати Астанбӕл. Геройтӕ ка адтӕнцӕ, Дзотти Лазӕр гье уонӕбӕл, Арсӕгти Горга, гье уонӕн етӕ ӕнцӕ еугурӕй дӕр ӕхе дзурдтодта ӕхе музыкӕ. 1965 азы йын хаст ӕрцыдысты ирон хъӕбатырты зарджыты ӕмбырдгондмӕ. Ой, уӕззау систон Герман нӕ сабыр цардмӕ. Ой, йӕ къухтӕ куы систа. Ой, уӕззау нӕ мадӕлтӕ, нӕ хотӕ, нӕ гыццыл сабитӕн. Ой, сӕ удтӕ куы иста. Епойӕн йӕ 70 азы юбилей куы уыд, уӕд Дыгуры районы разамынд ӕмӕ цӕрджытӕ бацӕттӕ кодта стыр бӕрӕгбон. Къухбавӕрӕн нӕ уыд культурӕйы галуанмӕ адӕмӕй. Юбилеон изӕры Епо бирӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ райста. Йӕ бирӕ ӕрдхӕрдтӕ ӕмӕ зонгӕтӕ йӕм ӕрцыдысты Ирыстоны алы рӕттӕй. 2004 год куы адтӕй, еуӕдӕн министерство кай, Министерство культуры, етӕ ин хъӕбӕр устур аргъ искодтонцӕ. Я вот нӕ гъӕуи хецау адтӕй Гулати Ӕхсарӕ, йӕ цӕрӕнбон берӕ, хъӕбӕр хъӕбӕрӕй исбуц кодтонцӕ. Ма нӕмӕ хъӕбӕр берӕ, берӕ рауӕнтӕ иссудӕнцӕ, ма хъӕбӕр устур концерт равардтонцӕ. Цохъатӕй бол скодтонцӕ, ма ибӕл ӕ юбилей цӕуй. Ма ин мӕнӕ хузтӕ дӕр ес, цидӕр бухар ходӕй бал адтӕй. Ма уӕхӕн ба даридӕ. Фал ин может и размер нӕбал адтӕй, ма уой фӕсте нӕхемӕ ку рцудӕй, гье уотӕ бакодта. Еци ходӕ, дан, мӕ сӕрбӕл, дан, мин ӕркодтонцӕ. Ма, дан, мин уӕхӕн унгӕг адтӕй, ма, дан, ин ласӕн ба на адтӕй. Е ма, дан, ин бухстӕн ӕз дӕр, ци, дан, ин кодтайнӕ. Хабар берӕ адӕм зиримбурдӕй, уой фӕсте ба Эди ку фӕцӕй, е юбилей хе уоддӕлӕ дуккаг скъола, зӕгъгӕ, Дигарӕй хе уоми адтӕй хабар устур бабаддзийнадӕ косарт ӕндӕремаджи гъӕу, можно сказать, еугурӕй дӕр адтӕй ма хъӕбӕр дзӕбӕх фӕккувтонцӕ, фӕббадтӕнцӕ. Азартӕмӕ дӕр ин фегъустонцӕ, заргӕ дӕр ма никки дӕр фӕккодта хе уоми дӕр. Ну, хъӕбӕр иди адтӕй, ӕхцӕуӕн ин адтӕй, ӕгайтима ин Дигарай администраци уӕхӕн ӕгъдау скодта. Йӕхицӕн лӕгъстӕтӕ кӕнӕн, цӕмӕн фӕдома ай чындзы фӕцӕуӕн, йӕхи куы фӕнды, йӕхи куы фӕнды, Адӕймаджы фӕллойӕн аргъгонд куы ӕрцӕуы, уӕд уый лӕджы кӕны ныфсджындӕр, базырджындӕр. Уый фӕстӕ ма Епо ныффыста цалдӕр зарӕджы, фӕлӕ се ппӕт пленкӕмӕ бахӕссын йӕ бон нал баци. Уӕддӕр йӕ зарджытӕй бирӕтӕ баззадысты нӕ ирон аивады къӕбицы. Хорз уаид, ӕмӕ Епойӕн йӕ зарджытӕ куы рацӕуиккой хицӕн дискӕй. Юбилейи фӕсте Мартанзи рацардӕй, удта хенур абони ку рбацӕуидӕ, ниххустӕй ма инсультӕй ниццавта ма нӕбал истадӕй. Ма фарастӕймаг бон ку адтӕй, гье уӕд рамардӕй. Фӕззианӕй уӕд ӕгас гъӕу, ӕгас республикӕ уоми адтӕнцӕ. Ма гъудиӕй кӕнун райхӕссонцӕ зӕгъгӕ, магнитофонӕй ку низзардтонцӕ. Е походӕг ӕзиани. Адӕм кӕун райдӕдтонцӕ гӕседӕр. Устур адӕймаг ке адтӕй заруни гъдауи, е бӕрӕггонд ӕрцудӕй энциклопедий, Всемирной энциклопедийбӕл финстес епобӕл. Гъома устур зарӕг ке адтӕй нӕ Иристонӕн хе. Уруссагау всего-то финсти. Он пел тремя голосами, зӕгъгӕ. Еута. Маданухан голос дан редкий, редко, редкость бывает. Ну, это у него твозонца природный дар адтӕй ма хеуомӕ гӕсгӕ. Канд Дыгуры районы лӕг нӕ уыди, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы лӕг уыд, Советон Цӕдисы. Мӕскуытӕтты цалынмӕ сахатты архайдтой алы декадӕтӕ ӕмӕ алы бӕрӕгбӕтты ирон адӕмӕн кад кодта. Цалынмӕ ирон зарӕг уа, ирон ӕвзаг уа, дыгурон ӕвзаг уа, уӕдмӕ йӕ зарджытӕ цӕрдзысты. Ӕмӕ Епо йӕ зарджыты фӕрцы йӕ ном ӕнусон скодта. Уымӕн сӕфӕн дӕр нӕй, мӕлӕн дӕр нӕй, рохгӕнӕн дӕр нӕй. Ахӕм лӕг уыди уый. Адӕмы хорздзинадӕй хуыздӕр зӕгъынц, ацы царды ницы ис, ӕмӕ уымӕй хайджын уыд нӕ дзыллӕйы иузӕрдион хъӕбул, Дыгуры булӕмӕргъ Гульчети Епо.